Koe uloaki tohi o ngahi tui. Uloaki tui. Pahe uloaki. Pea ko kingi te vita ko motua moa wau. Pea nau taa o aki hangahi kofu. Kai tene mawhanai. Pea whakatau wholofola ki ai. Ene kauta mai o eiki. Ke mau kumi mua mai awhio. Ai tui. Haki whewhine tau po o. Ke ne whakawhi ao ki he wheitu una. Mo utangi ia. Pea kene tokoto iho whatawhata. Kai mau mawhanai ai awhiona. Ko ia, na nau kumi ha whewhine hoi hoi fua i he wheitu kotoa pē o Isleli. Pea nau ilo a apisaki ko whewhine sunemi. Pea nau omia ki he tui. Pea nai hoi hoi fua a pito ai tahine. Pea nane nofo ki he tui ko hono utangi. Pea ne tauhia. Kana i kai ala ai tui kia te ia. Toki makeke hake a atunaisa ko e tama a haki ti o ne pehe. Ko au te utu i. Pea ne mau mai ha ane ngahi saliote. Moi kau heka hosi. Moi toko nima ngofulu. Ke lele mua mua. Pea ko te eki whakamamahia ia. I ene eiki. Talu ene tupu. Ha ane pehe. Ko e haa kuo ke whai pehe ai. Pea koe tangata manu melie au pito. Na e tō i he tua o Absalome. Pea nā nau whau whono mo seo ape. Tama a selu vaia mo āpaiata koe taula eiki. Pea nā nau kau mo atu naisa. O tokoni ki ai. Ka koe taula eiki ko sātoki. Mo pēna ia foha o sioha iata. Moi palofita ko ne tane. Mo simi. Mo lei. Mo kau helo. A te vita. Nai kai te nau kau mo atnaisa. Pea whia e atnaisa ha whilau lau sipi mo pulu. Moi kafi tari eiki. Whiunga moi maka ko soheleti. Aia aku he vee eni lokeli. Vee eni lokeli. Pena ne tala ki hono ngahi toko wā. I he whale alo. Pea ki he kautangata siuta. Koe kauta mai o eiki ai tui. Ka kone tane koe palofita mo pēna ia. Moi kau helo. Mo hono toko ua ko Solomone. Nai kai tene tala ki ai. Pea lea ne tane ki a Patsepa koe whae a Solomone o pehe. I kai kua ke whanongo koa koe tui a Atunaise. Atunaisa tama a hakiti. Ka koe kai ke mea iho tau eiki ko te vita. Pe i hao mua kau whale i koe. Ka ke whakahawhi ho mo ui a au. Moi mo ui a ho tama ko Solomone. Alu, pea ke hu atu ki a kingi te vita. Pea ke pehe ki ai. Ei, i kaina e fuakawa ai a Fiona ki ho kaunanga. Ko au, o pehe ko ho tama pe ko Solomone. Tene hoko ki a te au i he tui. Pea ko ia e nofo i hoku taloni. Pea ko e hai kua tui a Atunaisa. Pea ko eni lolotonga o ku moalea ai. Moi tui kua atu mo au i hotu a. Pea te whakapapau hoolea. Pea hu atu a Patsepa ki he tui ki he loki. Pea kua motu a au pito ai tui. Pea kua whai apisaki koe sunemi ai tauhi o tui. Pea tu lolo a Patsepa o whai ene whakaapa apa ki he tui. Pea wholofola ai tui koe haa au. Pea whakatau wholofola ki ai whewhine. Ei, nā ke fuakawa ki ho kaunanga ko au. Ia Sihova ko ho otua. Ko ho tama ko Solomone. Tene hoko ki a te au i he tui. Pea ko ia e nofo i hoku taloni. Kai wakai kua tui a Atunaisa.
Pea kui kai ke mea e awhio ai tui. Pea kone whaiwhi lau pulu mo e kawhi tali e iki mo e sipi. Ko e mea lahi. Pea kone tala ki he whale alo kotoa. Pea kia apa iata ko e taula e iki. Pea ki seo ape ko e iki tau. Ka koho tamai o iki ko Solomone ko i kai tene tala ki ai. Pea ko koe ei oku hange ki ai. Oku hanga ki ai ai mata o Israeli katoa. Ke whakamahino ki a teki nau tolu. Pe ko hai e whetongi koe i he taloni o e awhio ai tui. Na e whai ka iloange ko toka e awhio ai tui mo ene ngahi kui. Pea la wau mo e kutama ko Solomone ko e ongohia. Pea iloange lolotonga e nā lea moi tui mo e hu mai a palo fita ko netane. Pea nau whakahaa ki he tui o pehe ko netane e nā ko e palo fita. Pea hu mai a netane ki he ao e tui o ne whohifo ki he kere o whai e ne whaapa ki he tui. Pea whakatau wholofola haka a netane. Ei kua ke wholofola koa e hoko ki a te au a atu na isa i he tui. Pe ko ia e nofo i hok talo ni. He kua ne alu hifo he ahoni. Pe kua ne whia ha lau pulu. Mo e kawhi tali e iki, mo e sipi, mo e mea lahi au pito. Pe kua ne tala ki he whale aolo kotoa. Pe ki ho eiki tau. Pe ki he taula eiki ko apa ia ta. Pe ko ki nau tolu ena aku nau kai mo inu. Iho au. O nau pehe ke la koi fie a kingi atu naisa. Ka ko au, io aho tamai o eiki ko au, o i taula eiki ko sato ki, mo pena ia ko i foha o sioha ia ta. Mo ho tamai eiki ko Solomone ko i kai tene tala ki ai. Ko i mea whai e a Fiona a pe, kana i kai te ke whakahaa ki ho kau tamai o eiki, pe ko hai e whetongi a Fio, ai tu i o nofo i he taloni. Pea tali e King Tevita, one pehe, ui mai a Patsepa. Pea ne hu mai ki he tui, one tuu i hono ao. Pea fuakawa e tui o pehe, tangi mooni a eiki, aia kua ni huhu i ek mo ui me he whaingata a kotoa. Hange ko ik fuakawa kia te koe, ia Sihova, koe o tua o Israeli, o pehe, ko o tamaa pe a Solomone, tene hoko kia te au i tui. Pea ko ia e whetongi au i he nofo ki hok taloni. Talatu e pehe e kuwhahe ahoni. Pea tu lolo a Patsepa o fo hifo ki he kele, o ne whai e ne whakaapa apa ki he tui. O ne whakatau wholofola hake, ke lako i fie ma wai pe ai a Fio ko Kingi Tevita. Pea wholofola a Kingi Tevita, uime e taula eki ko sato ki, mo e palo fita ko netane, mo pena ia, foha o sihoa iata. Pea nana womi ki he ao e tui. Pea wholofola ai tui ke teki nau tolu. Alu mo ki mo tolu ai kauta mai o eiki, ao mo eiki. Pea mo whakaheka hok foha ko Solomone ki he miuli fefine, oku a aku. Pea mo ohifo ia ki honi. Pea ke pania i ai e taula eiki ko sato ki, mo i palo fita ko netane, ke tu i Israeli. Pea mo ifi ai talu pite, o mo pehe, ke la koi fie a King Solomone. Pea te mo mui hake ki a te ia, pea tene hu mai o nofo ki hok talo ni, pea tene whetongi au i he tui. He ko ia kua tutu uni ke eiki ki Israeli, pea ki siuta. Pea tali a pena ia foho a sio ia ta ki he tui. One pehe e meni. Ofa ke pehe mo i wholofola a Sihova koe o tua o a Fio ai tui. Hange koe kau a Sihova mo i a Fio ai tui. Ke pehe mo ene kau mo Solomone. Pea ke ne ai hono taloni ke maa olunga
I he taloni o awhio ko Kingi Tevita. Ko ia na e alu hifo e taula eki ko sātoki. Mo e palofita ko ne tane. Mo pēna ia foha o sioa ho ia ta. Mo i haa kele ti. Mo pēliti. Pea nau whakaheka Solomone ki he miuli a Kingi Tevita. Pea nau whakaha ele ia ki honi. Pea tō e sātoki ko i taula e ki a ni fo imanu a inga lolo me he tēni ti. O ne pani a Solomone. Pea na wifi a talupite. Pea kalanga e kakai kotoa. Ke la koi fie a King Solomone. Pea mui hake kia te ia e kakai kotoa o kuna wifi fangu. Mo mawava, koe mawava, ka koe mawava. Pea na e pā e kere i he longoa a. Pea na e ongo mai kia atu na isa mo ki nau tolu. Kone tala aia na e nau ia te ia. Pea kua toki osi e nau kai. Pea i whanongo lewa a sio ape ki he leo o e talupite na ane pehe. Koi haha ma veu ai kolo. Lorotonga e ne keilea. Ilo ngena e au mai a sio natane. Koi foha o e taula eki ko apa ia ta. Pea pehe atuna isa hu mai. He koi tangata toa koe. Pea aku hao mo koe hao ngongo lelei. Pea tali e sio natane. One pehe ki atuna isa. Tā koe mooni ko tau e ki ko Kingi Tevita ko ne whakanofo a Solomone ke tui. Pea ko whikau e awhio ke o moia ai taula eki ko sato ki mo i palofita ko ne tane. Mo pēna ia foha o sio hoi a ta. Mo i haa kele ti mo pēliti. Pea ko nau whakaheka ia ki he miuli ai tui. Pea ko sātoki ko i taula e ki mo ne tane ko i palofita. Ko nau pania i ki honi ke tui. Pea ko nau foki hake me ai mo e mawava. Pea ko ia o kuwhehai. Ka langai iai ai kolo. Ko e longoa a ia na mo whanongo ki ai. Kai uma a foki. Oku nofo a Solomone i he taloni o i puleanga. Kai uma a foki na e hau ai kautamai o eiki ai tui. Ke tala monu ki ho tau eiki ko King Tevita. He nau pehe. O whaange ho otua ke ne ngauhi ai huafa o Solomone. Ke lahi ange i ho o. Pea mohono taloni. Ke maa o lunga i ho o taloni. Pea whai e he tui e ne hu i he mohenga. Kai uma a foki nai pehe a kau folofola e tui. Maa lo mo sihova ko otua o Israeli. Aia ko ni tuku mai he ahoni hataha ke nofo i hok taloni. O sio ki ai hok mata foki. Pea mana wahe e kakai nai kei nanga mo atna isa. Pea nau tuu o alu taktaha i hono hala. Pea mana wahe a atna isa te lia Solomone. One tuu o alu o piki ke ni fo i olita. Pea nai whakapā ki a Solomone o pehe. Tā ok mana wahe a atna isa. Ki a King Solomone. He wakai kone puke ki he ni fo i olita. He ene pehe. Ke fuakawa mua ke te au e King Solomone. Ilo e ia o kapau tene tamatei. Ene tamai o e ki. Aki a hele tā. Pea folofola Solomone. Kapau tene nofo o angalelei. E ikai tō kele hano tu oni lo ulu e taha. Ka o kapau e ilo ia te ia hakovi. Tene pekia. Pea whikau e King Solomone. Ona o hifo ia me he olita. Pea nea o mai o whai ene hu ki a King Solomone. Pea folofola a King Solomone ki a te ia. Alu ki ho api. Amen.